Muri uno mwaka w'2024 wahariwe indero n'ubumenyi mu muryango w'ubumwe bwa Afurika, kuri kino civugo "Kurera no gutanga ubumenyi muri Afurika muri kino kinjana ca 21", ibisata bijejwe gutororokanya no gushira ahabona ibiharuro vy'ubuzima bw'igihugu mu Burundi, bigiwe imbere n'ikigo INSB, bihimbaza ukwezi kwahariwe ibiharuro mfatiro na ndangashusho mu Burundi guhera kw'igenekerezo rya 20 Gitugutu gushika kw'igenekerezo rya 20 Munyonyo. Nk'uko bimaze igihe biba guhera mu mwaka w'2012, ibisata bijejwe gutororokanya no gushira ahabona ibiharuro vy'ubuzima bw'igihugu bitanguje icese ku ncuro ya 13 ukwezi kwahariwe ibiharuro mfatiro na ndangashusho mu Burundi, kuri kino civugo "Gukoresha ibiharuro vya recensement nkuru y'abanyagihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi mu gushigikira indero mu gushira ahabona ibiharuro bijanye n'ivyo ikeneye". Ni ukwezi rero gutangura buri mwaka kw'igenekerezo rya 20 Gitugutu, igenekerezo rihuye n'umunsi mpuzamakungu wahariwe ibiharuro mfatiro, mu ntumbero yo kubiteza imbere. Gusozerwa kandi kw'igenekerezo rya 20 Munyonyo, inyuma y'umunsi wa Afurika wahariwe ibiharuro uba buri mwaka kw'igenekerezo rya 18 Munyonyo, mu ntumbero yo kwibutsa abayobozi inguvu bategerezwa gushira mu gutororokanya, kwiga neza no gushira ahabona ibiharuro bisukuye kandi bigezweho. Kuri ino ncuro igira 13, ukwezi kwahariwe ibiharuro muri uno mwaka w'2024, ibisata bijejwe gutororokanya ibiharuro mu Burundi bizokora canke vyerekane iki? Ibikorwa nyamukuru ivyo bisata bizokora ni ibi bikurikira: Ubwa mbere, gutanguza icese kuri uno munsi uri hejuru, igenekerezo rya 22 Gitugutu, ku ncuro igira 13 ukwezi kwahariwe ibiharuro mfatiro na ndangashusho z'ubuzima bw'igihugu cacu c'Uburundi. Ubugira kabiri, guhimbaza umunsi wa Afurika wahariwe ibiharuro mfatiro na ndangashusho kw'igenekerezo rya 18 Munyonyo, kuri kino civugo "Gushigikira indero mu guteza imbere gutororokanya no gushira ahabona ibiharuro bijanye n'ivyo indero ikeneye". Gusozera kw'igenekerezo rya 20 Munyonyo kuno kwezi kwahariwe ibiharuro mfatiro na ndangashusho mu Burundi ku ncuro ya 13, mu ruganda ruzokwisunga ahanini kwerekana ibiharuro vy'isata c'indero bizova muri recensement nkuru y'abanyagihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi igihugu cacu kiriko kirarangura. Hagati y'ivyo hazobaho inganda zitandukanye zo gukarihiriza ubumenyi abakozi mu bisata bitari bike mu bijanye n'ubuhinga, umwuga n'akarangamutima mu gutororokanya no gushira ahabona ibiharuro mfatiro na ndangashusho mu gihugu cacu c'Uburundi. Hazobaho kandi kwitabira no gutunganya amanama ategekanijwe haba ku rwego mpuzamakungu, ku rwego rwa Afurika, ku rwego rw'akarere ka Afurika y'ubuseruko no ku rwego rw'igihugu cacu c'Uburundi. Vyongeye. Ibiro bikuru bijejwe recensement bizobandanya ibikorwa vyavyo kugira ngo bize bisohore ibiharuro mfatakibanza imbere y'uko uno mwaka w'2024 uhera. Hazobaho kandi n'ibikorwa bijanye no kubandanya dushira ahabona, twongera dutororokanya ibiharuro mu bisata byose bigize ubuzima bw'igihugu c'u Burundi. Muri kuno kwezi nyene tuzobandanya dutororokanya, twongera dushira ahabona ibiharuro twari dusanzwe tujejwe, tutibagiye n'ibijanye n'amatohoza atandukanye turiko turakora.